Laṣel n ddunit, ixef amenzu. Di tazwara, Illu yexleq igenwan d lqaɛa. Lqaɛa tella texla, d tilemt. Ṭṭlam iɣumm aylellif, lameɛna Ṛṛuḥ n Yillu yettrefrif nnig waman. Illu yenna: "Ad d-tili tafat", dɣa tella-d tafat. Illu iwala belli tafat d ayen yelhan. Illu yefreq gar tafat akked ṭṭlam. Illu isemma i tafat ass, ma d ṭṭlam isemma-yas iḍ. Tella-d tmeddit, illa-d ṣṣbeḥ, d ass amezwaru. Illu yenna: "Ad d-yili littaɛ gar waman, ad ifreq gar waman d waman." Illu yexdem littaɛ, ifreq aman yellan ddaw littaɛ ɣef waman yellan nnig littaɛ. Akka i d-teḍra. Illu isemma i littaɛ-nni igenni. Tella-d tmeddit, illa-d ṣṣbeḥ, d ass wis sin. Illu yenna: "Aman yellan ddaw n igenni ad nnejmaɛen ɣer yiwen n umkan, ad d-iban lberr." Akka i d-teḍra. Illu isemma i lberr lqaɛa, isemma i waman yennejmaɛen lebḥur. Illu iwala belli d ayen yelhan. Illu yenna: "Lqaɛa ad d-tefk tizzegzewt, leḥcic s zzerriɛa-s, ttjur n lfakya n mkul ṣṣenf s zzerriɛa-nsent di lqaɛa." Akka i d-teḍra. Lqaɛa tefka-d tizzegzewt, leḥcic s zzerriɛa-s akken yella ṣṣenf-is, akked ttjur i d-ittaken lfakya s zzerriɛa-nsent akken yella ṣṣenf-nsent. Illu iwala belli d ayen yelhan. Tella-d tmeddit, illa-d ṣṣbeḥ, d ass wis tlata. Illu yenna: "Ad d-ilint teftilin di littaɛ n igenni, ad ferqent gar wass akked yiḍ. Ad d-ilint d limarat n lewqat, n wussan akked iseggasen. Ad ilint di littaɛ n igenni d tiftilin ara d-ittaken tafat i lqaɛa." Akka i d-teḍra. Illu yexdem snat n teftilin d timeqqranin. Taftilt tameqqrant deg-sent ad teḥkem ass, taftilt tamecṭuḥt ad teḥkem iḍ. Ixdem daɣen itran. Illu isers-itent di littaɛ n igenni iwakken ad ttakent tafat i lqaɛa, ad ḥekment ass akked yiḍ, yerna ad ferqent gar tafat d ṭṭlam. Illu iwala belli d ayen yelhan. Illa-d yiḍ, illa-d wass, d ass wis rebɛa. Illu yenna: "Ad lɣun waman s lexliqat yeddren. Ad ilin leḍyur ara yafgen nnig n lqaɛa, di littaɛ n igenni." Illu yexleq lewḥuc imeqqranen i yettidiren deg waman akked lexliqat merra yeddren, i yesmulḥucen, swayes i leɣɣun waman, mkul yiwen s ṣṣenf-is. Ixleq-d daɣen leḍyur merra, mkul yiwen s ṣṣenf-is. Illu iwala belli d ayen yelhan. Illu iburek-iten, inna: "Arwet, ffuktit, ččaret aman n lebḥur. Leḍyur daɣen ad frurxen di lqaɛa." Tella-d tmeddit, illa-d ṣṣbeḥ, d ass wis xemsa. Illu yenna: "Lqaɛa ad d-tefk lexliqat yeddren akken yella ṣṣenf-nsen, lmal, ibelḥekkac akked lḥiwan itteddun ɣef lqaɛa, mkul yiwen s ṣṣenf-is." Akka i d-teḍra. Illu yexleq-d lḥiwan itteddun ɣef lqaɛa, mkul yiwen s ṣṣenf-is, lmal, mkul yiwen s ṣṣenf-is, akked ibelḥekkac, mkul yiwen s ṣṣenf-is. Illu iwala belli d ayen yelhan. Illu yenna: "Ad nexdem amdan ɣef ṣṣifa-nneɣ, ad icabi ɣur-neɣ, ad iḥkem lḥut n lebḥer, leḍyur n igenni, lmal, lqaɛa merra, akked ibelḥekkac yesmulḥucen ɣef lqaɛa." Illu yexleq amdan ɣef ṣṣifa-s, ixleq-it ɣef ṣṣifa n Yillu, ixleq-iten d ddkeṛ akked nnta. Illu iburek-iten, Illu yenna-yasen: "Arwet, ffuktit, ččaret lqaɛa, steɛmret-tt, ḥekmet lḥut n lebḥer, leḍyur n igenni, akked lḥiwan merra itteddun ɣef lqaɛa." Illu yenna: "Atan fkiɣ-awen kra yellan d leḥcic di lqaɛa, s zzerriɛa-s, Kra yellan d ṭṭejra n lfakya s zerriɛa-s, a wen-ilin d lqut. I kra yellan d lḥiwan di lqaɛa, i kra yellan d ṭṭir n igenni, i kra yellan d abelḥekkuc itteddun ɣef lqaɛa, i kra n wayen akk yesɛan ṛṛuḥ, fkiɣ-as kra yellan d leḥcic zegzawen d lqut-is. Akka i d-teḍra. Illu iwala belli ayen akk yexdem d ayen yelhan nezzeh. Tella-d tmeddit, yella-d ṣṣbeḥ, d ass wis setta.